Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kawan dengan channel saya Family Mancing. Hari ini saya mancing di bagan jalan biasa kawan, di daerah Keronjo, Pulau Cangkir. Trip kita hari ini kita mau coba umpan si bocil nih, mau mancing ikan kiper katanya. Bapak. Ini dia umpan rahasia dia nih. Bapak. Tahu. Bapak dapat lagi nggak? Gehu. Tapi Bapak. Alhamdulillah. Bapak. Iya, Cil, apa? Dapat lagi nggak? Enggak, belum. Ya, alhamdulillah sih. Udah ada tarikan. Ini Mas Bro, tuh Mas Bro tuh. Ikannya Mas Bro, tuh. Ya, Mas Bro. Dan ini juga Mas Bro nih, yang gede Mas Bro. Nah, kipernya masih ada itu. Habis. Masih bos. Wih. Awas. Waduh, bos. Uyang ya mancing aja nuki mah ya. Waduh. Peak nanaon guys. Itu umpan apa itu deh? Umpannya deh. Umpan apa itu pakai ini? Gehu. Gorengan gehu. Itu mau gehu kan? Tapi makan ya? Gorengan tahu. Iya. Iya sih. Makan ya? Itu tahu dari mana itu? Kepo. Boleh itu. Boleh resepnya itu. Ntar dibagi-bagi sama yang pemancing itu. Narik berapa tadi? 2. Narik 2. Benar kan? Yang mocel berapa yang mocel? Lepas lagi itu. Lepas 1 dapat 2. Iya. Ini bagus ini ininya nih. Airnya pasang nih. Ya. Airnya pasang, tenang, cuman nggak ada arus ini. Jadi ikan besarnya kurang main. Cak orang Sunda mah arulin ya, lauk gedena ya. Oke Mas Bro, woi strike lagi, strike. Ay, sini. Sini. Hei. Waduh. Strike tiba. Boleh jasa umpan gitu ya. Dapat. Ye, emang kena gadona, lain kena sungut. Udah gado Cil, ya mah lain ngakan catesa. Ngakan mau ngakan dia umpan sama BA. Kacau. Lanjut. Tager aja. Umpan adalah, wis, umpan sakti mah ya. Di bulan puasa batur pakai rebutan ini gehu. Dia mah pakai mancing. Gila bener di bocil ya. Cil, wih dapat berapa Cil? Iki. Mana kail? Ini mantap bener. Ade. Bocil lagi mancing pakai gehu. Bosku. Mancingin ikan kiper. Ternyata doyan gehu kiper.
Buruk ya angel. Yang ini aja. Ini yang kecil. Ih. Asal dicangkol becel, ditusuk. Ulah dibetek-betek itu ajur lah. Cuma tahu dibenyek-benyek. Ajar nama ayam keprek ngono. Apa kok itu punya bapak ada situ? Hmm. Dia nggak ada. Bil, lihat jeng. Hmm, Habis itu mah. nggak ada tapi habis bang. Ih, saya ganggu. Biasa cil. Anu tak tembak. Ya, pas lagi. Lepas lagi Bil. Iya, Atau itu mah belum, dianya belum ngeluk. tuh loncat bentar. Apa udah mati belum? Digigitin sama kerapu. Biarin mati mah udah habis. Kurang ketusuk. Di ini aja gini nih, dicangkolin aja udah nih, cangkolin aja set udah. Ya, Atuh umpan ya segede-gede panakol bedu. Mana je orang kelihatan joran pancing. ya. Nggak usah lah. Oke bro, kita ganti lagi kawan. Kecilnya pindah rest area, cari sesuatu. Bismillah. Tuh. Lagi kawan. Nah, ini kawan tuh tahu bulat banyak, bisa dijadikan hidangan.
Iya.
Bapak, Bapak dapat lagi nggak itu? Hah? Mana? Anjingnya mana? Bapak ngapain dijatuhin? Karena di sini nih putus nih, putus nih. Dia bawa ke sini dia bawa. Bawa ke bos, Bapak ambilin pancingan Dede. alah, memangnya malas lu. Ngapain dengan tadi lu bawa-bawa ke sana?